mabwana ma journaliste, marahaba nyengi, pvo leo mwadja, pvo ramtsahani, harumwa ye cadre ya célébration ya Journée Internationale de la Femme, des droits de la femme. Yo tsirongoa tu shizungu pia bedi halo. Donc, rimtsahani leo, mana wasi hifadhwi, mutsidjuwa fete, amba wasi de huka riwane na ufudhuli ufanywao mtrumshe na uwana. Leo suku ndribwavu ritsaho risherehi, rimwambieni programme yatru ritsaho rifanye, ha husherehi isuku ya zi haki za mtrumama. Pvapvo wasi rina programme, be programme yo mtso présenter yo na présidente, atsomonani, atsomumba yo tout à l'heure. Be wasi hifadhwi, wanyi madzamu ridjuwa fete, amba i mbwana yatru ya kula suku, de huwana mtrumshe na uwana watrawe harumwa libalini lizidio kula suku ya hima harumwa intsi inu. Pvapvo leo wantru wasilagwa surtout, de harumwa uwana na izi, na harumwa mtrumshe na i programme mtsodja mvolo ya basana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaho, hamzunga, ngamhono he, ngamhono mwanama, Madame la Secrétaire Générale Felicite, ili nimbishileni marahaba ha windji, wakaya wakati ulio unu, na mwono ka mbwana inu, ni hatru ndasi nanyi, ili mdje mdjibu mparo ramparani pvanu, na urenge shabaha shinu, niyesheleze ukaya mahafala hama nda yanu, yanu si yafanya ha haiba na fidjo, sha hama ndeheli mzidjuwao, wakati kautsuruhusu, yapvo inde mana ukaya ngaridjo tsaha samaha harumwa mapartenaire wahatru wadjo urishiya, halafu pvanu hawarishiya, hawarangaliyao, yaka inde mana ukaya karipvendze rifanye shuhuli yahatru ne watrangazadji wa hunu. Ili nitekeleze ha mara ya pvili ze samaha, o wakati ikao rilatsa pvanu ha anzima ikao karidja zigumania. Usiku wa leo inu rimpara pvanu ili ridje ribuwe kirasmi, hama ndeheli ikao si uzifanya haina mwaha, usiku e mahafali rayapanga, ho usiku muhuu wa wanilia ze haki za kindrushe, ambao ndo le 8 mars, ikao mada yarengwa au niveau international, ndo ukaya nde leadership, ndo ujuzi, nde ze juhudi za mdrumshe, ili wandru wawane ne zinu zambwao ze agression, sha surtout harumwa o wadi wa coronavirus, wandru waone ze jitihadi ne ze juhudi za mdrumshe, wandru watsange, ili wake ho usawa, ho ze inégalité zilio. Sisi ho shamani, si ukarirenge thème iyo. Eka e daula warenge thème, reka kwadjarenga, sha si urenge thème yahe daula kairengwa, ribadilisha he izo rizionao. Mfano, le 25 novembre, wamba génération actuelle s'oppose au viol, si ridja ramba hifadhwi s'oppose à toute forme de violence. Leo inu yambwa leadership, nafikiri pour un futur égalitaire en période Covid-19, si ridja rirenge ukaya mdrumshe, she irumbi, l'instinct maternel, ne ze juhudi zahatru, rizitsanganye ha nkonyo ndzima, ili riwane ne zitrendwa za kifujari, hususwan harumwa uwade wa coronavirus, ikao habeshelea mwaha djana, wakati wanazioni watsuka hwenda likoli, rihundrwa ne zitrendwa zindji, wakaudja plainte zindji, nafikiri laika mars, avril, hata iritsongeza, ndasi na mapartenaire watru cellule d'écoute, rifanya conférence de presse, rifanya sensibilisation ho midjini, ili rambe wandru watunde wana, hauka pvala ridjo amba ka ho likoli ngapvo agression, ridjo amba ka pva omwe ngwavukishihao, mana ngwao harumwa msomo, sha dja rihundru kwa wakati walo malahoni, apvo ngapvo twara mo tsena, hauka ngamdjo ukaya watsona nafasi wa uangalia, hau wadjo hwenda harumwa ze amali zahao, wenda hondze, wenda watsaho madji wahantso wana, yapvo ngapvo wala wandru walona ze roho za peu, wandjio wawarende ufujari. E mahafali yahatru inu, ikao unu maha ya shenda randzi randisa usherehi e siku muhuu ya mdrumshe, si utsanganya mfumo wa activité, haukaya e siku ye shama shazalwa, 12 février 2012, sha e lancement officiel le 15 mars, harumwa e salle inu uyo hunu Retaj Moroni. Donc, wa mongoni mwe ma partenaires wahuu wa lancer shama rangu mwandoni. Donc, si utsanganya, nde mana kasi ufanya activité iyo, une semaine d'activité du 8 au 15 mars. Omwaha unu rifikiri hata rono kaya eheli ze ndrongoo zendao, ne heli mdrumshe yarendwao mdru tsi hindru pvo ntsi dju pvanu, ni nusu ya wandru wa mahao, ni nusu ya wadjomba, ni nusu ya wandru wa heze famille, ni nusu ya madhwamana wa daula, mana tsi pia. Ye karamba kaya nusu, yapvo ngaridjo katsi ndo wandru waume pia, ngapvo wandru waume ka ngariwashukuriyao, uka eka mdrumshe nge mziro, alal hakika, wotsoka hama pvala wandru walo waziro. Eka mdrumshe harile dandzi, mdrume ula hari dandzi. Sha ngapvo ikao, eka mdrumshe hata djo mira, hama ila ndo wakati wapvulwa, warende ze nayi, wa hama tsimbiza, hama warenge wandru washe wandru wadjina, inu ambwao infidélité na izo. Apvo nge, ritsauwa, osiku wa leo inu, ezi activités zinu, rizifanye ha ndzia za ezi nouvelles technologies, nde mana ramba semaine virtuelle, ili ritsidja rende kinyume ne ze anzima rarengwa, na ili risaidie, owe mbwana, nde mana ramba ka ritsanganyihe heze jitihadi ne ze nvuu zahatru, ili riwane ha ukweli no wade wa coronavirus, sha pvo ngamdjuao ukaya, yapvo eka ramba riwane ha ukweli wade covid, sha e kombe yahatru yahe violence apvo buwa ngahipvendza, karina hwirantsi yapvo ngasombwa lani. Apvo leo inu, rifanya ka ngaridjo rimdjulizeni, rimwambieni programme officiel kotsa ila ngiyo pvala ngamwionao. Sha hususwan, ili rimwambieni ka ye mfumoraru yo 8 mars, iyo généralement si karitriya activité, ikaya sirikali ngwasherehu Ndzuwani, si utapa, eka risaidilwa rirengwa mndru mdzima, si udjuwa hondjeza wa pvili, eka karidjarengwa hata, si utowa mndru, no hendo mahafala Ndzuwani, hau hende Mwali. Eka ngafanywa hunu, si utowa haina point, haina mndru ulo harumwa région, rimpvuwa hadja hushuhulini, ridja ha windji, risherehi pvwadzima ne sirikali. Apvo ye harumwa programme le 8, karidja prévu ndrongoo, ngaridjo sherehi he namna ze anzima idaula wadjo urenga, yaani nde wizara, commissariat he genre, rikitsanganya henda sinyao, na si ngari ngambisha ukaya, ngwadjo ufanya cérémonie en ligne, yapvo ngaridjo renga ze dispositions, no ili ensemble yahe mamembres wadjihundra oho masiwani, rishinde ridunge cérémonie iyo. Et le 9, rifanya, yo ndo shuhuli yahanyu swafi, ngarandzao rende mbio hata avec ma spécialistes walo harumwa shama no walo hunu, ili rifanye enregistrement yahe ye caravane web. Caravane web shinu hindri? Ye caravane web, hama nde rizamba narizwa ka caravane, si urenga magari, rindjia harumwa midji ndze, rishemeza, rihashirisha. Leo inu karitsiwa ufanya shuhuli ya wandru wendji. Apvo ngaridjo rifanye enregistrement ndzima, ridjo ushiliana na studio, ri enregistré, yo nde mana uka harumwa ze kits mdjo nkiwa zo apvaha, ngamdjo ona kaya, en plus yahe eze support riko ushinda risana rimnikani d'habitude ili monise embwana, sha ritriya clé USB, ili activité, ne programme mdjo iparisa mkenizo, ili émission inu muiparise, mdje mtriye harumwa ze radio zanyu, harumwa ze télévision zanyu, harumwa ma journaux, sha emba ndrongoo radjo mtsahani, lazima ngaridjo ona ema journalistes ikao wo ma membres harumwa shama, waangalie ze taratibu hindri, e radio hindri, wakoka mpango muhuu we siku iyo, ya lazimu rirenge shabaha inu ridjulize maraya, eke radio mkazi ngaishilwao région wandru kadha, yapvo ngaridjo towa gari dzima, lidjo baliya na mndru mdzima na haut-parleur ili yadjulize harumwa région kaya, mathalani, radio kazi, saa kadha, usiku kadha, ye caravane web yahe ondje hifadhwi hauwana, iyo wiyo, apvo wo mhashirisho. Iyo wiyo, apvo yo mhashirisho, yo nde fasiri yahe caravane web, ri identifier des radios hunu, ri identifier des radios à Mwali, ri identifier des radios wo usubuti hama nde ka iliyo ha mfano, mwanatsiwa mdzima ngasina yonje ka pour que ka pvwadzima wandru wendo muhazini, waparwa mabundjilio, wendo wa représenter hula, wandru walo obligé wende, izo pia wo wakati wa ulatsao ha faida yahe ze haki za kibinadamu, ne ze haki za mdrumshe no wana, apvo riwono ka riwatukuze, ye activité iyo ngaidjo ndjia omwisizoni, harumwa clôture le 15 mars, iyo ndo siku ridjo dévoiler wandru ikao, soit mwanamme, hau mdrumshe ulo harumwa association, hau mdrumme ikao nde inu wandru kwamba militant, activiste, riwatukuze, ha ufanya exposition virtuelle iyo, ritsowaonesa ka ngaridjuwao ukaya eze ndrongoo wazionshio, pvakati ngarizionshio. Ye activité nkuu raitria harumwa COVID-19, Ndo ukaya ngasina wadzadze wendji wahundrwa ni marehema ya wana wadjirihisiwa utrendwa za kifujari, raha Ndzuwani, raha hunu, raha Mwali. Halafu ridja mwishiya ka ze likoli zibalwa, alhamdulillahi, juzi zikabulwa tsena, mi miongoni mwa mndru nakana koza hakuu hakuu zakabwala, no tsi ukaya ntsuelewa ka ngapvo wade, sha hasibabu nda zinu nazitrendeza pvanu ya ukaya owana ka ngwao malahoni, finalement, zi agression ngizo zindji, djabu ka mndru mshe, zi agression ngazifanyishwao windji wakati ye mndrume adjihundra katsuenda hazini, na ula mndrume viola, katsuroha, pvo wandru wakawapvunguza wenda muhazini mfano, donc wakati udjua ukana usiu, owade uwo, inu stress, ngapvo na mwishiya amba kaya inu stress covid, donc yo tsotsa mndru stress, ngona itsosha hura mbese ndiyo, udjunu urongoze mndru mshe nayi. Donc, ruono kaya, ritriye mba hindru raipara école mobile. École mobile, lo, comme le nom le dit, apvo ngaridjoka ufanya ndrongo za déplacement, donc en voiture, halafu ili riundrane neze famille ikao wana ngwao salle d'examen, sha ce sont des familles vulnérables. Ikao ze famille zo mfano mtsorenga Karloni yo hapvaha, ya mndru mdzadze, ya ukaya mndrume hamrantsi. Hamrantsi na wana wararu, ikao mwana mdzima ngufanyo ye BEPC. Mdzadze uwo katsi hazini, katsufanya hazi, apvo nge lazimu ka ngundjiyo likoli, nge lazimu yakane au moins masque ndraru en tissu lavable par mois. Hauka ngaridjoka chirurgical ngandzo hena usiku mndru ado ikaza. Yapvo eka ridofanya she hisabu, yapvo izo ngandzo masque shenda harumwa wana raru mwezi mdzima. Na apvo ze masque shenda izo, apvo yo 9 fois 5, yo 5400. Donc, 5400 iyo yapvo ngaidjo shinda, izo ralishihina mba hindru, na apvo ngaridjuwao ze conditions za mwandru hama nda wao, watsona, hama ndo manga bahati ya ukaya si ukana misaada hondro lo malahoni, na mwana ngandzo yahundre mba hindru yale, ngandzo rohe likoli, arudi adja kaze masque, rudi mwono ka nge lazimu ngapvo likoli, ka nge lazimu bale gel, apvo ngedjo kandza na gel, apvo wana wao karisari wendji ngasinao, ngaridjo henda rawaone, sha idjo kiri sisi rambe iyo msaada ritsaho rimnike masque na gel. She mana he école mobile, ngarendao radjuwe o msaada wandzao hindri. Djodjo mkini haka hata zinu cours, polycopié, za heze examen, sha katsushinda udéplacer adja zirongo likoli, hau katsushinda zifanya copie, hau hadjo handza fundi yamfanyise cours mfano, rione état de besoin yahe ola mdzadze, ikao wahundrwa ni ufujari, hau mwana wahundrwa ni ufujari, nongo salle d'examen, he namna eze ntsida rilo nizo, ne mapartenaires heli warisaidia, riangalie wandru wao nde mana école mobile. Samahani. L'activité ikao iyo ya nyumeni ritriya unu mwaha, rombo Mwenyezi Mungu ike emapartenaires owasaya, owasa wadjitamka marahaba, owatsudjitamka wadje warangarie, mana iyo activité ikao ngaruono hama ngedjo saidia hakuu hakuu emwanamshe mkomori, sha ngedjo tsongeza itriye ntsida wala wandru wadjina wabaki malahoni ike watsidjuhe, wadja watsibaki ndahoni bahi, sha wadjuhe wadjitapilie maesha yahao. Nda inu ramba ukaya Trophée national de la femme courageuse. C'est-à-dire, Trophée national de la femme courageuse, apvo rikantsi rifikiria ukaya leo inu rizalwa wanawashe wararu ho dahoni, karidjatulwa likoli, hau karidjasoma mba hindru, hau hindru ha mdzima ngena ifeli, hau hindru ha mdzima yedjuha pvo tasi ye mndrume ubaki ndani she mndrumshe, ntsodjihundra yende ulo hondze, yaremeze nkuni, yakause djamba madaba, yadje, yarenge wana kaimati yafanye, mna mkatra djungu, mna yapihe, no ili yasomise wana. Yapvo, dans l'ensemble des îles, bien évidemment, ngaridjoka identifier owandru wao, ika wandru wao ridjo handza, ridje riwanike médaille, sha tsi ndo tsoka riwanike médaille, et c'est là où e activité ngiyo muhimu, tsi uka ngaruwaniko médaille bahi rambe mfanya jitihadi mzaya, mlele wana haunayi, pvatsina hata msaada, sha ridi riwa encourager. Mfano, ola ikao, ye ngena ezo ngo zahe kazidjatimu ndro sha, hadjuha na usonya kofia, hau na ufanya mashini, sha rone namna hindri ridjo shinda rimwaccompagner, ili yashinde hazi yahe ibasauhe, yende hata yake femme entrepreneur. Ola ulo harumwa cuisine wadjau, rimwone heliyo, ola ikao nge hohondze, rione namna ridjo msahilisha le dima lahe, na lende ili yashinde yadjikaye. Ye activité inu rihundru furaha kuu hako mwaha unu, randisa rangu mwaha djana, mahadisi yahatru na shama shambwao C4C sha Madagascar. Ikao pvao ngwao harumwa ye mbwana inu, ritia, ngasi na partenariat, randzi mwaha djana ya ukaya umuhimu hatru ngarandzo rione, unu mwaha namna dje ridjo shinda rirenge wandru waume, hata wadje wa ye mbwana inu wairenge ke yahao, ba inu tsi mbwana ya mdrumshe, ili warohe zila tabiri na fikira ya ukaya ye mbwana inu, inu mbwana féministe, sha ngiandzo wo pvao ka inu féministe, sha wo pvao wake ma féministe, pourquoi pas, mana si nde rimzayaoni, si nde rimleleaoni, si nde rimdjuaoni tabu zahanyu. Apvo nge rikao ye change harumwa zi activité, apvo rawambia inu yahe ye trophée de la femme courageuse, wadjibiwa halisi, waritsaha riorganize pvwadzima, apvo nge trophée iyo ngaridjo organize ndasi na l'ONG Madagascar ambao C4C. Ngaridjo andisa ze procédure au mois de mars, sha ngaridjo endelea hata ye délibération, ngedjo kaya, ngari hésité après Idi, ou pourquoi pas le 6 juillet, idjo ka journée mémorable, yahe fezu ya unika wandru wao médaille. Apvo ngapvwadjo kaya trophée yaho wararu wahe haina ntsi, ngapvwadjo kaya emdzima udjo urengwa harumwa Bushini na Komori. Sha wadjao holiho ramba muhimu ndo ka wontsi pia wastahiki, ngapvwadjo ka ze prix zaho haina mndru ikao ngudjo sélectionner, rifikiri rifanye wandru 20 femmes haina ntsi. 20 à Madagascar et 20 aux Comores. Donc c'est une première édition. Yapvo ngarombo Mungu ka ngasina muo, yena mwaha ridjo fanya, apvo wamdjo kaza pvanu. Sha kabla yapvo ndo utso monisani usikitifu mdziro, haukaya ngarishukuriao ze juhudi zahe idaula, mana rishia le 6 juillet, mhuu wahe daula hadjiengagé solennellement he mbwana inu, wadjuha wandru wendji ma parties prenantes, notamment ma députés, madame la gouverneure, madame la première dame, wayuhankulia, mazama mendji yazalihaniha, rishukuria, ridjibiwa, sha eka ridjo andza rangalie ho ukweli, e maronda katsuhudja, heli sisi rilo sur le terrain, radjo yahutadjia. Mfano wa hadisi, e coordination ya Mwali, wari rapporté yaka ngapvo mndru yenda renga yasubia, yabalibala mwana ho likoli, yamba hizo garini, nda ene mwana mmahe, yawabalia ndo ndani, enda rume mwana mmahe ende dukani, yakandza djo urenge mwana, yarudi enda mbulia mafoto na filmu za porno, yarudi mkinishi hauka mkomeya harumwa ze hawazi zahe, yapvo ngamwelewa uka ze chefs d'accusation ngizo zindji, ngapvo enlèvement, ngapvo yokao kadjadjuwe surprise, mana pvo hafanye préméditation, harudi enda mtia bahi pvo zawaswili ho palais de justice ya Mwali, nge mkini hauka o parquet wa qualifié uka ila hari menace d'harcèlement, na si karsu amini ka yo ngiyo harumwa ze texte, harumwa ye code pénal, sha holio, ngarelwa kambe si yapvo ngwandzo ili eze ndrongoo zikane udziro, rirudi rihundru uhakikifu ya ukaya, ngapvo nusu ya wandru wendo dingoni watra pression mbaba ya retirer plainte. Wo usikitifu halisi, hauka pvanu leo nde siku yahe wana, usiku mhuu wahe mdrumshe, sha eka leo mdrumshe mwana hadja harendwa mndru tsi hindru, yapvo iyo traumatisme ilio yapvo harumwa e famille, ngarombo Mwenyezi Mungu kaya ye texte, ye code pénal ikao ipromulgué wa le 16 février, Mwenyezi Mungu ajalie ka irausi yahe daula ne wandru walo ministère de la justice ngwarishilia, ngwadjo rishilia, ili riwamie, warenge ze anzima zilio ikao leo, hama ndo wandzo ye plainte iretirewa, wo complice. Hama ndo wenda andzo afanye ndrongoo wo complice. Yapvo reka nda mi mdzadze, reka nde mbaba, reka waziri fulani. Ena mndru ikao hafanya complicité ili asaidie zitrendwa za kifujari zinu, ridjo handza ziye haki, ye sharia shirumilwa pvatsina hata utsunguzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sha mfikiri, ma BBC riwewa, bashi ngwao pvala ndo urengeshwa bashi ri remercier tous les partenaires wahuri accompagner dès le début, sha hususwan warisaidiao harumwa ye semaine yinu virtuelle ikao ngwao yapvo, mongoni mwao ye Comores Telecom, commissariat au genre, sha ngapvo ye UNFPA ne ikao sous le financement canadien, wadjao ngapvo hunu retage Moroni ikao karina udjua riwadiwaze, sha ngasina wananyasi wambwao mvukisho wa masiwa walo Farantsa association, ikao si ufanya hazi pvwadzima sinao, na ne mazama mbali na mbali ikao lazimu wake pvanu, ngariwashukuriao ze juhudi zahao, les Petits Anges, Mwanatsi wa Mdzima, ONG CAP, plateforme Subuti Wambe, FCDH, ino ye droits de l'homme, sontsi si uka pvanu, Leo inu rifanya ka ngarifanyo restreint, iyo sisi nde randza heliyo, iyo nde heliyo wade o mahalani pia wandru waliyo. Apvo ngamdjipveshela marahaba, nishukuriye zaidi. Assalamu alaikum. Pvo mvulishia lagano la présidence, ngamweleza ni rabuzi i programme ya i semaine, madahala mweleza niyo amba ina deux objets pvani, ya handa rabuzi de célébration de la femme, ya pvili wajau de célébration ya wasi hifadhwi anniversaire yatru ya siku ya djwala, pvana c'est le 15, de pvani, de siku yafanya. Donc, de mana i semaine iliyo du 8 au 15. Donc, si rifanya communiqué de presse, mtsoshinda we msaidieni wanyu wajau wasalia, kashinda renga plus d'éléments. Nde itsosomwa pvasani par, itsosomwa pvasani na Faisal. Salam alaikum. Nous sommes en un moment un peu particulier. Donc, notre ONG, à travers la Covid que cette année, de vous présenter un communiqué à la place des activités que nous faisons habituellement. Chaque année, le 8 mars est un moment de réflexion, de visibilité et d'action pour les associations de défense des droits des femmes. C'est aussi une occasion unique d'attirer l'attention des médias, des politiques et d'opinion publique sur les inégalités et les injustices dont les femmes sont victimes à travers le monde. Notre organisation commémore chaque 8 mars sa naissance le 15 mars 2012, en marge de cette journée, en organisant une semaine d'activités de terrain. Malheureusement, nous venons de démarrer l'année avec la seconde vague du Covid-19, plus meurtrière que celle que nous avons connue en 2020. Ce contexte sanitaire nous force à réinventer notre façon de faire et innover afin de maintenir notre position d'organisation dynamique et engagée. Nous poursuivons ainsi nos actions d'information, de communication et de sensibilisation à travers une semaine virtuelle de mobilisation contre la violence faite aux femmes et aux enfants, allant du 8 au 15 mars 2021, sous le thème L'instinct maternel, arme pacifique pour combattre la violence à l'égard des femmes pendant la période de Covid-19. Ce thème s'aligne sur celui retenu à l'échelle internationale du leader féminin pour une future égalitaire dans le monde de la Covid-19. Pour célébrer les incroyables efforts déployés par les femmes et les filles du monde entier en vue de façonner un futur et une relance plus égalitaire suite à la pandémie du Covid-19, aujourd'hui, les femmes comoriennes en première ligne face à la crise de Covid en tant que professionnelles de santé, pourvoyeuses de soins, innovatrices, organisatrices communautaires. L'amour maternel, la force de la femme comorienne, l'attachement de la Dinaïd, mère de l'enfant, pourraient constituer une arme pacifique pour combattre le fléau de la violence pendant cette période de la pandémie de Covid-19. D'ailleurs, toutes les organisations qui œuvrent pour la protection des femmes et des enfants sont dirigées par des femmes. Instinct maternel. Nous reconnaissons les avantages que possède la femme comorienne de par son statut matriarcal, censé lui valoir la place d'une reine. Elle a aussi des atouts indéniables qui la confortent davantage dans son statut tel que défini dans la sourate du Coran Al-Nisa. Il y a certes des efforts louables dans la lutte contre le VBG du côté du gouvernement et de la société civile, mais beaucoup reste à faire pour la sécurisation, la tranquillité et le bien-être de la femme comorienne. Nous remercions infiniment le chef de l'État pour son engagement solennel en faveur de la lutte contre la violence faite aux femmes et aux enfants, et nous nous réjouissons pour ce combat soit considéré comme une des priorités nationales. Un engagement traduit par la promulgation le 16 février 2021 du nouveau code pénal qui a criminalisé les agressions sexuelles. Nous remercions les partenaires en développement qui engagent financièrement les actions de la société civile comorienne engagée contre ce fléau, notamment le système des Nations Unies, l'ambassade de France, le Croix-Rouge française, l'Union européenne. Nous félicitons également les parties prenantes qui se joignent à nous ces derniers temps, afin qu'ensemble, nous accompagnions cet engagement du chef de l'État. Mention spéciale à la SCOBEF, à l'UNICEF, à travers leurs actions dans l'ensemble des cellules d'écoute. Toutefois, nous constatons cette mobilisation, le fléau prend de l'ampleur, comme partout dans le monde, les femmes comoriennes sont victimes de violences sexuelles et économiques. Elles sont agressées, battues, violées par l'ensemble de raisons qu'elles sont femmes. Ils sont sous-respectés culturellement, sportivement et politiquement. Pour ne citer que cela, ils sont discriminés par la parole sanglant qui défend la rabaisse de la femme. Ces agissements de certains hommes sont souvent inculqués dès le jeune âge. Ne marche pas, ne parle pas comme une femme. Non, une femme, tu n'appartiens pas à une femme. Une femme ne peut pas nous gouverner. Les femmes comoriennes vivent des situations économiques très précaires. Ils assument la totalité du travail domestique, des soins des enfants, gratuitement, de manière invisible. À se demander comment seraient les Comores si les femmes décident de mettre le pays à l'arrêt en cessant massivement de travailler, de soigner et d'étudier et de consommer. Il convient de souligner ici que plusieurs femmes déclarent avoir subi ou avoir pris connaissance des violences physiques, sexuelles ou émotionnelles de la part de leur mari ou un autre membre de la famille, mais décident de garder le silence par manque de confiance à l'appareil judiciaire. C'est ainsi que plus de statistiques nationales enregistrées en 2020 dans l'ensemble du service d'écoute, l'ONG Hifadhi dispose des chiffres officieux classés comme suit : cas signalés non enregistrés, dont 18 cas d'agression conjugale chez la femme, 10 cas d'agression sexuelle sur mineur, 17 cas d'agression en milieu scolaire et 8 abandons d'enfants dans l'ensemble des îles. Ces chiffres paraissaient moindres, mais sont énormes en réalité par la taille de la population et de la valeur traditionnelle de culture et religieuse. Certes, les responsabilités sont partagées, car les éducateurs que nous sommes n'arrivent pas à assumer le rôle de protecteur qui nous est dévolu, mais nous conviendrons tous que la non-application des textes en vigueur constitue un frein dans la lutte contre ce fléau. Au moment où nous concluons ce communiqué, la coordination de Hifadhi Mwali nous apprend avec regret qu'un cas d'enlèvement des mineurs de 16 ans, de 11 ans, suivi d'agression sexuelle, serait requalifié par le parquet par des menaces d'harcèlement. Ce dont nous doutons de l'existence de délits dans le code pénal. Si ces faits sont avérés, nous pensons que ce sont des manœuvres pour étouffer, alléger les peines du présumé auteur. D'autres éléments de l'ATP de Mwali tentent de persuader le père de la jeune femme de retirer la plainte. Hasbunallah, comme on le dit, mfa leo tsi nde mfa mauri. Cependant, nous avons compris que les causes de ce fléau sont nombreuses et complexes, dont, entre autres, la vulnérabilité des femmes, la drogue, l'alcool et surtout la non-application à la lettre des textes en vigueur en matière de violence. Il est urgent que nous changeons de mentalité pour mieux accompagner les victimes et lutter efficacement contre ce fléau de violence. Il faut que le gouvernement et les partenaires de développement accélèrent le processus de mise en œuvre de stratégie nationale de développement, développement durable des Comores et le plan de Comores émergent. Nous adressons nos vifs remerciements au gouvernement comorien à travers le ministère de la Santé, de la Promotion et du Genre, à toutes les institutions et organisations qui accompagnent notre action depuis le lancement de l'ONG. Nous remercions particulièrement le commissariat au genre à travers l'UNFPA, l'ambassade de France, le CON, l'Union européenne, pour le financement octroyé à notre organisation en vue de renforcer nos capacités d'intervention sur le terrain. Notre simple gratitude va à l'endroit des partenaires techniques et financiers pour l'organisation de cette semaine d'activités. Il s'agit ici de l'ensemble d'associations engagées pour la protection des droits de l'enfant humain. Donc, il s'agit ici l'ensemble des associations engagées pour la protection des droits humains, du commissariat national de l'UNFPA, de l'ambassade de France, de la société Comores Telecom, de la CON, de la Banque centrale, l'hôtel d'Étage. Je vous en remercie. Nakubali rameke fensi wandru washe, ramba karitsu pia, karitsu enda wandze, karitsu rema nkuni. Karitsu enda lopitali, karitsu radio siku wori djokaje.